Nan tigi ti faren daga kille, kuwani الفرقة الناجية الطائفة المنصورة إلى قيام الساعة. Ke yani jama be, Allah faren ga ti sallallahu alaihi wasallam, jama demanten ɲa ni gelli Allah noxun ŋa, jama kisinten ɲa ni gelli Allah noxun ŋa. Na toxo ti jaman cu heti, jama be ga ɲaana jama wulalinŋinte, a ga sirono, a ga xeeri kitana. Nxa jama be ga ni, Allah faren ga xibarindi di sallallahu alaihi wasallam, لا تزال طائفة من أمتي قائمة على الحق حتى يأتيهم أمر الله لا يضرهم من خذلهم. A ti, jaman nta gilli, i ke ummatonun di, ku benu siginten ga Allah ɲamari xannen kamma, yani دعوة التوحيد والسنة, na me xiri katta tawhidun po xulle a ho bangante, ɲaxami ganta kebe di, a do faren cunna sallallahu alaihi wasallam, a ti kuwani jaman ŋa, Allah di dema, sere su ga na giri nanti an ga ku bonondini, maxa sere su ga na kura wara an ga bari demana, an balle ke nta ho toroniya, Allah demanden ŋa di batte wa kiɲeni kiɲeran ŋa. Sere be ga na boxe bakka jama ke, a ɲa ɲaana perdinte. Allah subhanahu wa ta'ala a ti o nan kahi. O ga na kahi kille su di, Allah n ga he, duna intérêt ɲa ga ni, o hatene a sikka su nta di. Kappe be ga lagarni, barke nga di, Allah ga demana, kappi bane, dinan kappe. Soron xa ga kahiti Allah yi, wajibi ɲa ni hadamarenmaxun noxon di toran na diya. Sere su ma timme. A su lampunte ɲa ni. O timmanto he, o lampunto ɲa ni, o tuwaxunun nta bana, o famiyun nta bana, o ga xoro dingiranu benu i nta bana, o jikkun nta bana, nanti o na hoɲa dome, nanti o nta me torono, ken ni gare ɲi. Bire ɲime ra nta telle me torayen palle. Wajibi ɲa ni, o nan cabari me wure, o nan muɲi me wure, kudo o su na kati arjanna kitta. Bon, Allah ti o n kahi, o kappi mani kamma? Tawhidu. An do sere ga na kahi tawhidu ngume ga he, kappe ke nta lagarinde. Ho wa Allah mundini, ho wa shetane mundini, a ga ra nta toxo dome. O kahini mani kamma? Faren tere kille sallallahu alaihi wasallam, ho wa Allah faren tere kille mundini sallallahu alaihi wasallam, ho wa xirsi xason do haba xason do xaranmoxo xason killun pasuna Allah faren killen ŋa, a ga ra nta me wutu. A ga na me wutu mani kamma? Killen po xulle Allah xanne maxa. Killen po xulle nan toki do faren cunnan batte sallallahu alaihi wasallam, yonki linŋun nta kappi ay. Ken ga na ɲa, a xawa me wutu. Axinu, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti o n kahi. A wure ni maniya, o kisiyen na kappe ɲa di. O ga ma kahi su, xoron maxa du toro o ra nta kisini. Parce que Allah da hadamarenmen taga, an ga na ɲirini duna di kotan be soro ɲa n gemman ŋa. An ga na ɲi bakkan ma noxon ni na li, soro ɲa n gemman ŋa, an ga rini. Ken da koyi nanti Allah nta da soro ku halle. An ga na wotu, Allah ga nta duda, soro ɲa na ŋutu, nan taxundi, nan girindi, nan denge joxendi, a su ni soro ɲi, hari Allah ga nta yitte be wutu na kiɲa duwa, i na yitte ke wutu a na kiɲa ŋa baren kamma, an bane ra nta dabari. Allah ma hadamarenme taga nan taro a banan piya. Bana go soninkon digame ɲani a da Allah bane a naha. Allah bane a ra wa ɲana i bane. Faren be ga n pasu duna su yi sallallahu alaihi wasallam. Allah da kapalle mu ɲa xere xere a dangani a bane makkati dina ke dengene wo. Kapalle mu ɲa n ka hay. O ga tina dangani a sahabanu na dema na dina ke terendi. A ga daga xadi a di halle toxo kun sahabanu a maxa na dina ke terendi. Ke suni na koyi nanti ti dina bireye hadamarenmaxu sere banan pihe. Bon, la siyama silaminu a ga gana meɲi, a ga ga kapati kebe, wajibi ken na ɲano, Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga giri Makka, a ga ri Madina, a da misire ɲa sigindi de. A da misire ɲa dabari. Maniya, na toxo ti silaminu, a ga na me ɲini dingira yi. A ga su ga kahini na Alla batu. Barke be ga kappendi, ken barken xenpanŋa sere su ra nta ken tunu. Ka honŋa, Alla wa dangini a ga da hi gabe. Alla wa hi gabe toxono ka honda, banaxu ŋa na ɲa Alla nta dangini ken ŋa de. Yo Alla ga ton kahi, o nan tigiti ti ke kacce ŋa, ken ŋa ni tawhidu, a do faren cunna ŋa sallallahu alaihi wasallam, ken da koyiya, nanti dagara tanantano ŋa ni sere su ga ti bane wa dina ke gollini an ga garana Alla nta yi. An ga ɲa moxo moxo, an ga na ɲa wajundana yi, an ta sehene yittunda wo, an cene soro ɲa da. Fo soro ɲa nan taxu, i nan terinka. An ga na kara kotan be, nan ɲanxi, a ɲimme ra nta yi. Nan kasanka, a ɲimme ra nta yi. Nan callanŋa, soro ɲa na ke su dabarini. Nan xabura ke soxo, soro ɲa na ke dabarini. Na kumme ŋa na buru an ŋa, a ɲimme ra nta dabarini, soro ɲa na ke su dabarini. Ke da koyi nanti, hadamaren me lanta ɲa na kappen ŋa he. Bon, an ga na lato bakka kappen ŋa, jaman xibare ga nan kita kotan be, an bane ga na taxu an bera ŋa, an ga ma sere kita, an ga tunu nanti janka kappe linŋendi. A toxo ti hadamaren me an ga na bara soro ŋa, an ga lato soro ŋa, siranpi ŋa ra na ŋa duna di kota yo. Xa ken siranpi ga na ra ŋa, an ga ra soron xiri, an ga ma sere ŋari, an bane ga taxu an bera ŋa, an ga tunu a kota ŋa nanti janka banaxu a da Alla bane a na ha, hadamaren me ra nta ɲa na kappe ga he. Bon, kappen joho siren ni kanuwa, silamaxun kappe. Axinu, Alla n ŋa na koni nanti o na menji, an ga tu nanti ntan xilli xalisin xibare. An ga tu nanti ntan xilli hotanay. O na meɲi Alla dinan ga sirono moxon be, o yimmenu ga sirono moxon be. Ken ni sere su duran na hay. An ga na miliyari bagandi, an ga na ro ken tara. Amma ɲa sere da de. An da ɲa ɲimme ya. An ga na hoho dabari silamaxu ke di, maxa simma nanti an da ɲa sere da, an da ɲa ɲimme ya da, an ga ma dabari xa, ɲaŋana tana wa Alla maxa hibe ga hitanke. Alla an pinnene sere ŋa, a na lokka hondi, a wure nanti Alla konto sere de. O do ku garni, silamaxu ke wa no wa. O ku kallaxa, silamaxu ke toxono wa. Ken da ko nanti Alla dina ke jonginte ta sere su. Xa ga na la hinnene sere be, a nan taqillo jama ke di an xa na ho kita. Nxa a do nanti Alla konto sere, ke ɲa na ga dan ke mutu, a yan men gabe ɲa na ma. Yo sere be ga ni du ŋari ka ho ke di, an na Alla nuwari, tigande ŋa Alla da, Alla be ga ni ncugandi, nin kahu silaminu ŋa na toxo ti, kappe be ga liŋe Alla da, Alla yimme a ni soron cagarna, sere su ra nti rondini Alla ga ma londi. O hay ke misire di sasa, minna ni Alla kaɲani. O benu hayere. Alla an do su xere xere no sugandi no ru tiyere. A ga ma liŋe Alla da sere su na li lenki an tarni. A ga ma liŋe Alla da sere su na li an tarni. An ga ni daga na bannan kandi, a na hare ɲa walla ŋa de. An ta daga na ta ɲimme i ga man xiri. Par exemple, noxo, Alla warno i ga man xiri. Awa Alla kan noxo di sere su ga ra nta ro no Alla yimme i ga man xiri. Ke yani, i ga na sallen xiri, i ga tini hayya ala sala, hayya ala al fala, o na mani konno, la hawla wala quwwata illa billah. Heranta, sembenta kome dangane, Alla ga an do sugandini, Alla xallen noxondi, ma Alla yimme ga na londi. Yo, sere be ga ni du ŋari Alla goren noxondi, Alla tiga. Sere su ra nta ro no Alla kan noxondi, a ga ma liŋe Alla yimme da. Alla na an cugandini, a na londi kan noxondi. Sere su ga nta liŋe Alla da, Alla hinu ŋa ɲaana noxon be, a wa an kuma na an ta kiɲene no. Sere nta i do sugandini Alla maxa de. Alla ni komen cugandini, golle be ga liŋa da, a na ŋara xanne maxa. An xa ga na ke ŋari Alla tiga, a ma konto sere de, a hinna ŋa, gella ŋa fotu, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, a ti sere be ga ni dungare an ga ra golli sire dabari, maxa an gijimmen katu ɲaxali an na Alla tiga, Alla ga ra an xanuwani a ga ra ke newondanda, an du do xoto xanuye be ga ra ke golle newondanda, maxa bonondi a ga ra gana. Maxa bonondi a ga ra gana. Alla batiye, sere su ra nta Alla batta, a ga ma liŋe Alla yimme da, an ni batu. Sere su ra nta Alla finkono, a ga ma liŋe Alla yimme da, an ni finko. Yo Alla ti, xoro su nan kahi, dina ke kamma, tawhidun ŋa, a do sunnan ŋa. A do gongo de, a do gongo. A ti, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a", ke ni ɲamari xanne ɲa yi. Ho ho ra ga kappen corondini ken dabari. Yogo wadi, Alla da naburen kinaŋa. An nabure ke, ka ho ke ga na ɲi bonno, Alla wa an nabure ke ɲaana, na yogonu nenen ti nabure ke ni kita na ka ho ke sabatindi. Wajibi ɲaana an ke naburu gume ke xa kamma an na ken dabari kudo ka ho ke maxa kare. Yogo wadi, tuwaxu ɲaana maxa, hikima ɲaana maxa, hibe ra ga sikki jama ke ga toxo do me i ga kapi, a dabari. Yogo wadi, an ga ɲini naburen nta maxa, tuwaxun nta maxa, mais jama ke su jikken nan ke ɲe gollen do dudo xotoyen ŋa, tora su ga yanqana an kamma ken di, a wajabe an ken xa kamma an xa nan cabari jama ke maxa boxe, maxa daga. A wure ti nan tangana daga Alla ra nta sere walla an place ŋa de. Alla ra wa sere walla an place ŋa de. Nxa an sere nta Alla kitana ŋa ma tampiya. Sere su nta Alla kitana ŋa ma tampi. An ga da yaxu ŋari a ga liŋo, lemmu ŋa kite. Yaxu ke ga nta i na ɲa yigon kamma, su a wa i na ɲa yaxaren kamma. Kappe su ga liŋo, baane an di duɲa xawuye ŋa kudo kappe ke na liŋo. Kappe nta liŋono, sere ga mi duɲa xawuye de. Jinte wo hilli, i nta me murandini. Jinte wo hilli, i nta me murandini. Kappen corono wa, o no yaxen dangindi me lebunu ŋa. Kappen corono wa, o na sabari me toranu ŋure. Kappen corono wa, o no du lungundi bakka o ga hibe su muku gelli hoburen ŋa. Kappen corono wa, o no ŋanniyun xalasindi Alla jatinda. Ku ga nta kappen noxondi, a nta ɲaana. Bo kappe su sere ŋa ro ti Alla yi, ho ho ma xawa an ke mbagani ma kalle. An ga ro ti Alla yi, ho ho nta xawa an bagani ma kalle. Alla da faren xeya sallallahu alaihi wasallam. A golle ke Alla golle ɲani ma Alla golle be. Mais tora su ga ra i nta Alla tina da fasbir. Alla tina da sabariya. A na Alla gollen ŋa. A wure ti nan ta Alla gollen ŋa ti sere nta ho konnanda. Alla fare sallallahu alaihi wasallam an telenŋonta. A da taxandinden dabari, i ga da naburun kita, naburu ku kita halle taxandinde ke ga taxandi, yogo wadi ken na duna mundini, a ken pakkere ŋa ɲi kebe di na kita, a ma ken kita, a xusanta ti, wallahi ke taxandinde ma wuti Alla xanne maxa. A da ken ko koda, Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Digame ke kiɲe Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, a yaxo ku dumbu a ga da toro. A ti yali Alla wa saxin ke yi, na kammun xibaren kini ŋa, ŋiɲo dungu wallini lage na i kunta saxin ke do duna batte. Nxa, ولقد أوذي أخي موسى أكثر من هذا فصبر. A ti n ke maarenme Musa, i da toro hibe ga n gaba ke yi. A ken cabari, n xawa sabarde. A da mani koyi, nanti kappen noxondi a su wa na di. Yogonu wadi kullini Alla mundi. Yogonu wadi kunna do duna batte, duna ga na sabati, wa toxo kappe ke noxondi, duna ga ma sabati, i na bonondinden dabari, i na daga. Ke su wa kappe ke noxondi. Nxa, ke ɲaana ti maniya, be su nan cabari. Yogo wadi, a ke lanta hoy me sorono kappe ke, a ken ke laga hohoy, nan taxu, a na bonondindi, a ga xirisun nan kunduwa, a ga kanan kon nan kunduwa, A ke ɲimme nta ho dabarini, a nta ho kinni, a nta kappe ke noxon di, a xa hay kappe ke xa kamma a ga borondini ya. Na toxo ti, soninkon cehe ɲa ni. Hadamarenme, an na maxa ɲa siyanŋe ŋa, an ke ga nta tokko ho senne ma ho timinte. Maxa ɲa siyanŋe. Siyanŋe nta tokko ho sire yi, ho timinte. Maxa duŋe, an ga ɲaana ken. An na han ɲaana n kiɲe soron ŋa. An tooran na maxa kiɲe soron ŋa. Hari an ga ma soron ŋa na ɲi ga an toorono, i ti an ke ɲimme na an toora ke raga, an tooran na maxa kiɲe soron ŋa. Ken ni sadaxa yi wa yi. Sere su ga terene pour na jama ɲa boxo. Silaminun kaho. An ke ɲa ga ro ni naxati digame ni boxo. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, "من شذ شذ في النار." Sere be ga na bogu jaman di, na jama ɲa toxono, na kahon toxono, a ti an daga na yinbe ɲa di. Silaminun kaho, a ga ma ho siro an ke ŋa na mani bonondini an ŋa. Nxa yogonu, an ga ɲini, i ku ŋa na ro jaman di, i na do kane a batte ga ma kane kita, i wa problème cu walla jama ke noxon di. Ken ni balawu ɲa yi. Alla ngolle an ga na ɲi rono. Loti Alla an do place be ga n xawa, linŋi sere da, ma linŋi sere da, Alla wa ken place kinna. Sere nta sere taxundini de. Classe ma Alla na dabarini. Place nu ku Alla ni kinni. Sere ranti du walla place Alla ga ma ŋara place be. Yogo ra wa dingira yogo mundini. An na kita ta an peranu nda an gotoye ŋa. Nxa balawu ndo masibo ɲaana an kamma. Fare sallallahu alaihi wasallam a da sahaba ngongo ke. A ta dangani, a ti, "لا تسأل الإمارة." A ti, "Maxa kanan ga gaxo, maxa mundi. Maxa mundi. Maxa kana ga gaxo muri." A ti, "فإن أوتيتها عن غير مسألة أعنت عليها." A ti gelli kane ga na kinaŋa na toxo an ma mundi, problème su ga kana ga gaxo, Alla wa an demana. An ta bonna maxa. Alla ga ra hoho kini kome ŋa, a wa sorono maxa. Alla ga ra kome ŋa ra dingira su yi ken dingira, a wa sorono maxa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a ra ken ɲa ko, a ti, Alla ga na kome be jarabi, na jarabiye selletin daŋa maxa, na balawu selletin daŋa, Alla ga ra kinaŋa, a wa wuti hankan kinnaŋa. Nxa ta ɲimme ga na jarabiyen do balawu mundi, Alla nta wure de. Ya ti mankaxo, kane, maxa mundi. Gelli Alla ga na kinaŋa na toxo an ma mundi, Alla wa an demana. "وإن أوتيتها عن غير مسألة وكلت إليها." A ti gelli an ga na kane mundi su, na toxo ti a ma kinaŋa, problème su ga di Alla wi taxen bakka de, an ta sorono maxa. Alla ngolle, a xote ɲaani de. Xorono du do xoto, o no sondomu ku xalasindi katta Alla yi, o gollu ku o ni ɲa Alla mpiya, o maxi ɲa toxo mundey, o maxi ɲa place mundey, o maxi ɲa tigandey, o maxi ɲa do nanti soron ninko, an ga na ku hoho mundi, an ŋarini ku kita, nxa perdi ɲaana an dangana an tampiye ke noxon di, nxa an ga na Alla mundi, an ga Alla kitana, an ga ku kitana na toxo an mi mundi. An ga Alla kitana na toxo ti an ma ku mundi. Izen, xoro nan kahi. Alla yi meti, o nan kahi. Kappe ke, o jomun na ya di. A ti, "ولا تفرقوا," xa maxa fate fate de. "ولا تفرقوا." A do kaba yere, a to maxa hate. Ken ɲa ni, sere be ga soron naxan corondini, a kaman place, bire noxon di sere su nta haqqe tu. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sahabanun da, "ألا أنبئكم بعمل أعلى درجة من الصلاة والزكاة والصيام والحج؟" A ti sahabanun da, a ti yali n ta xa xibarini golle ke be daraja, a barajen ga n pasu hijun do sallen do sumen do jakkan. Kawa fi jeni ken ŋa. قالوا بلى يا رسول الله. Sahabanu ku ti yabo ke Alla fare. A ti الإصلاح ذات البين. na soro naxan corondi. Gajaŋe, fitina, balaw, soxillemmaxu, a ga soro be dun do me naxa, ni naxa ke sorondi, i ti sariyan duŋe ta yi, haranga soron naxan coronti gare ɲena gajaŋe ke ɲama, sariya ma ken gare raga gare. I duŋe ti ken gare. Allah yampa ken gare diya, na toxo ti a garni ke be sorondi. Bon, a ti ken ni mani ya, a ti na soron do me naxan corondi. An ke bane sallen da an cumen da an jakka, ken na an ke bane ya da, mais an ga na soron do me naxan corondi, kun garni golle su dabari dina noxondi, ken ɲa n punu an ke bane salle ke da an cume ke da an jakka ke. A ti, لا أقول أن الفساد تحلق الشعر ولكنها تحلق الدين. A ti n ta konno nanti bone soron do me naxa, a wa inten cini bakka in gollandi, bone soron do me naxa na dina ɲimme ya sini. Silaminun gajaŋen di fatanda lemmaxu a ma ɲa. Na toxo ti an do sere be gajanten ŋa ni, an ga na ɲi bakka hi be seda, a kama nga bakka ti riyel be ya, a ga bakka ti bolonŋe be yi, an pay ken bolonŋe walla dubana, est-ce que an do bolonŋe ke an gaja? A ken ga ra ken ɲi killen ŋa, a xonnaxu be ga an condo me, an paga kari ken dingira di yalo. A ga daga na xobe butigi be noxondi, a daga ra ŋa ni ken butigi ya, an paga ra ken butigi me xoni ya, butigi xa ma ho ɲa ŋa. Ken cuni mani ya, tora be ga an da naxa. Hari a ga sallini miside be di, miside tana ga nta no, an ga xanna yimme, an nan calle, an kompeni na miside ke wara da bati. Dina bono mama bono. Dina bono. Donc, bone ɲaana keritini silaminun do me naxa. Hoho garanti bone ŋa na silaminun pata, digame, i go ɲaagana ŋa, maxa dabar de. Yaxare ɲaagana ŋa, maxa dabar de. A ɲa silaminun kaho ŋa, a ɲa sumpu ŋa, a ɲa n kiina di soro ŋa, a ɲa n ɲaxen di soro ŋa, Alla ga nta xeeri konno kuru. Faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. A ti sere be an ga tonŋuni ti Alla, a do kota lagare, laxara kota ga ni ken ŋa, a ti an na xeerin cefen ko, Alla ga nta ken ŋa kuru. Alla ga nta ken ŋa kuru. Izan ken di, Qur'ana tu nanti, Allah subhanahu wa ta'ala a ti o nan kahi o maxa hate, soro benu ga ɲaana sababu ŋa na soron pata, faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, a ti, لا يدخل الجنة قتات. Sere be ga soron do me naxan kutu, a ta nta rono arjanna. Maniya, naxan bonondaana, a ri ni diina ɲa bonondi. Silaaminu naxan bononde, an ta xenpeni menu yi, i yaxu lono wa, i renmu lono wa, i minjanŋu lono wa, i taxallenmo lono wa. Sere su ga an ken sopotini, ken kaman kanpa an ken demandaano ɲa yi, ken lanta sere xanna an ken ga ra sere be xono. Ken ni bonondinde. Problème gabe wari a ga an do sere be naxa, a xenpende an da kaman naxa, maxa kan ɲaxe da, maxa kan lemme da. Ke be ga an ken da, ken kaman naxa, a me wari xumbane Alla na problème ke ɲa ma na toxo a ga soro i do me naxa sere tana toro mara di. Nxa an ga na kona ɲaxen da, an ga na kona lemmen da, an ga na kona marenmun da. Kuncu hagara a kaman laga na xoni, xumbane gajaŋe ke ga na ɲeme, a yagu ŋa an ke ŋa nanti gajaŋe ke ɲeme. Kullanta xa naxati. An da toran dabari. Ke be ga xa do me naxa, xa da toxo xa do me naxa. La siyama diina gumu soro hilli gajaŋe, la siyama kananko soro hilli gajaŋe, a ɲa diina noxondi yo, a ɲa xabila noxondi yo, a ɲa sumpun noxondi yo, kun ni hinu a inta xawa de. Kun ni hinu a inta xawa. Gella ga na ɲa a kaman ŋa ni diinan kiɲandindaana yi, an ke ga da koni nanti a kaman nan xonne ɲi, an ke ɲaxe, an lemme, an marenmu, hoho ga tu nanti an xonne ɲani, hari a ga na ɲa a kaman ŋa na Qur'ana ko i nta raga. Xonna ko ke be gi sondo. Ken bono en pagaro diinan di. Hibe ga na wara an do sere be naxa. A ra wa konni sere tana da an ga tu nanti a kaman lawa hera kitana na ga naxan curondi. Mais ho ga kappi bone ke yi, a toxo tora ke nan ken bane toro, a na maxa ro dina noxondi, sere tana na maxa ro. O maxa fate. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, a ti, لا يدخل الجنة قاطع رحم, sumpun kuttana a nta rono arjanna, na toxo ti hay soron palle koyini me, janka dina ke wure ne nan tonan kahi dina ke wure ton pate. Parce que Alla ga da baraje be do taxuraxe be do tigande be saxu, soro be nu ga jaman kappa, a da ga da balaw be do wayidu be do yangan kata be maxa kane taxu, ku be nu ga soron patana, i ga xonna xullono soron do me naxa, i gi naxan boxono, problème nu be nu ga kun kamma, hadisun do Qur'ana ŋa yandi, i gabe ɲende. I gabe ɲene. Fare sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas hadisen noxondi, a ti annabi dangi bi ha'it, tagaye goy, xaburanu hilli wa tagaye ke noxondi, a gari ya da xaburanu ku hilli hay, a ti soro hilli be hay ku noxondi, i hay na ɲangan xate hiya, soron ta jate lagana hi xore. A ti banen golle ɲimaniya, a ga na ɲi busini an ti du suturni, maxa an ti du sonondini bakka busi kutuminŋa. A ti banen gollen ni maniya, a ken gollen niya, a ga soro ɲa walla me. A gollen ni, a ga terne soron do me naxa, ni naxan bonondi. Kati ya da kiya konanda lenki de. O dan ku téléphone kiyudi. I na xusanta téléphone ŋa ray, surtout téléphone benu ga enregistrement dabarni. A xi a haramunte ɲaana an na seren xiri, na mobile ŋa ra, record ŋa na toxo ti a kamanta seda ŋa i na xanne ŋutu a haramte ɲaana. Ken haramte ɲaana. Parce que an ga ra sere su ŋa ra ga dabarni, an ta dabarni hisire kamma. Na seren xanne ŋa ra record ŋa, an da wa sehene, a kamantatu, mangarandu wara wure, n ke ti xibare ke ya na kam moxo, a sumanan ni mani ya, pour na digamundi an na noxon kita, an ga mulla na sendi katta sere be, an ga na dugu tata, an na sendi katta ke ŋa, an paga da golli bure ya dabari, golli bure be ra ga n ke na jahannaba iben. An paga da hi bure ya dabari. Parce que an pay ke xanne be wutu an ga record ni. An ke ŋa ri na sendi, a ga ri ni bone be dabari, a ga ri ni xonnaxu be yanqandi, a me wadi a wa ri ni bone me dabari, bone be ra ga nta xa kalla. An pay kalla, na ken bone toxo an palle. Soninkon cene ɲaani ti hankel lawa, deri gabe rono kummendi, a ra nta bagandini de. Sere lawa yimbe gabe rondini, Alla nta kalli de. Fitina xoro maxa dabari. Seren tele ho, a xanne ŋutu. Sharia noxondi, a haramunte ɲaani na toxo an ta seda, na toxo ti tajassusu ɲaani. Alla ga ti ولا تجسسوا. Kusuni hiburu ɲayi, hibenu ga kahunu bonondini. Bon, lenki kuwanda o kanu ku ho gabe kara. Lenki kuwanda sumbu ku ho gabe kara. Lenki kuwanda hari tuwanu ndo me na gam bonondi. Hari xarlemmo nga dabarni, masala be ga mullana, masala khilafiya londi tuwanu ndo me na ga, a ra ke tirindi, ke ma dunŋayi, a ra ke tirindi, ke dunŋe, a na ke xanne ŋutu, n bagara kadi xiri an kundu sasare, a hagatinda ke masala, a garna, a ma xara, tuwaxun ta maxa, a ken be a xanne ke wutu, a ga na dugu tata, a na xusanta sendi katta ken tuwana bane. Digamu yogonu wadi kulla wa jabini seren do seren naxa bitendi, kulla nta jabini xuraye. Ken peti lemburaxuyi. Sharia nda ginge ɲa ro hohoyi. Jabi do nu yogonu wadi, fatuwa nu yogonu wadi, kulla wa kinni an do seren bane, i ra nta kinni jamandi. An ke nda tuwanan tirindi hoyi, hibe ga jabini bitendi. A da moxon konanda. An ke nda ga jabi do ke wara xurayen. A ɲa nda balawliti. Lenki xaranmoxonun po gabe ni halle koy me dinan di gelli tuwanu ŋa i ga nta ji jokko me kitenŋa, a ho gabe ni xarlen fitnanu koy. Xarlemu ku benu golle ŋa ni fitna. قليل العلم فتنة. Tuwaxun po bucinne fitna ɲani de. Na tuwanu ŋarami do masalay, parce que a ma ke liŋun ko. Bali yogonu yimmenu kundan cikka nanti dinan po siren niya, fo ke an nan daga an na seren xara, an na tirindi, an ke nga mullana kebe ko, a ga ma ke ɲa ko an ta manhaji sire kamma, fo ke an nan daga da an ke lingu ke ya pour que a manhajin nan curo. Dina na ɲa xalle. Qur'ana do sunna na ɲa xalle, an ga soron ŋalla moxo be ga liŋanda. Ku su ni sababunu ɲa yi lenki be ga do misidun kara. Sababunu ɲa ni lenki be ga ra tuwanon palle koy me. Sababunu ɲa ni lenki tuwano ɲimme ga ware me. A na ɲa tuwanon do me naxa sopotinde, hoho xarle manga sopotini. A balawun daga ma tuwano xoron do me naxa kubenu a ga ri ɲa fitna xore ŋa tuwanon do me naxa. Mais kayindu nga bagadi. Fitna gaberi bagadi. A sababun ni maniya? Xarallemmo ŋa alhala. An ga ma an xaranmoxo ra killi sire. An ga ma noxonun xullaxu ɲa an xaranmoxo da. Maxa an xaranmoxo himbindi. Maxa an xaranmoxo wara kummendi. Maxa an xaranmoxo wara balawun noxondi. Maxa fitna kiɲa an xaranmoxo yi. Silaminun naxa a sorondi ya maxa bonondi. Faren sallallahu alaihi wasallam a ti bane ke ɲi terne sorondo me naxa, wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima. A ɲi terne sorondo me naxa, a gi walla me. A na ke digamen terinka, a na tinkundu. A na ke xallen terinka, a na tinkundu. Sasa dan ke telefon xibare, an ga na ta an ga konno, na ta an ga ma saxinga, ba xanne ŋalla an na terinka. Nke sedan ta Makka de, nke sedan ta Madina. Ba wallahi sasa an ga terinkana. Bon, an du tirindi, an lini mani tono do mani na hakita ke golle. An na mani tono kitana. Silaminu me soxinde ndi me gajaŋe, ke ɲa nan ken xeerinŋa. Ken gajaŋe gargana noxun be, an ga haqqentu. Farenti sallallahu alaihi wasallam, ku hayna ɲangan xata xaburan noxondi ti ku gollu way. Lenki, an na ŋari, xoxonen do gide, inta me toxo konno. Xoxonen do gide, inta me toxo konno. Mani sababuni, yaxaru, a ho gabe. Yaxare an ke ŋa ro kabe di. An ga ra giden do xoxone ɲi wa bitigi banen di, i daga na dome saxandi, garni, i wa taxuni, i wa ɲaxamana dome, an ke li halle, kun taxa ji joxo me kitten ŋa, i ntaxa telle dome saxandi, i da kanu ɲimme ragani bogu me di. An do hi xore wa katta Allah de. Sere su ga sumpun patana, jomun tan kane Allah noxu. Jomun tan kane Allah noxu. Nxa, yugu xoro nxa ho gabe xa ɲa torlun de pe. I da yaxarun xanu nan xoto hari manu i lenki jankoti saxe habe. Yogonu wa xanna i yaqqe ŋa i manan tore dinanta i yaqqen nan tore. Yaxare ŋa na hoho ko ma kitte ŋa da jiban putu. Mais a ma ga na ko, a ma ga xibare ŋa benni sa. A ga xibare ŋa a gabenni. A ga xibare a gabenni. Kunni finu ayi inta xawa. Kunni finu ayi inta xawa. An carna. Hibe ga ɲaana sababu wa manken ga yaxaren pasu an carna ŋa. Haqqatinu digamen ŋa ken dabarna. Yaxare, a nan cagu nan ma fo buren konanda. Amma nan kundo, amma nan kundo wa. An ke ni mani len xablay. An ke ni mani len xablay. Nke ma, a ga na harin na buren cuyi ga ya honi nke. Nke ma a ga na hari kake kara. An ga ra mugu ti nke ri duna di nke ma an dilliti. A ɲa sababu. An ke na mani kitana hibe ga ma baka. Yaxare nga sago na ma hiburen konanda. Koni, moroya, a ɲa ma ɲa lemmey. Amma a ga na ɲa hari xuroɲe ya wutu an na betaxe do. A ga na ɲa sama xeɲe duna su ga wurne a wutu an na sitan naxanen. Nxa na ɲa ken digamen laga amma xanne maxa, manga da amma xoni do kenŋa, manga da ɲa sababu wa, nke yaqqen da xaran taxa toxome kamma, a xusandana yaxare ke me a bagandini imanu kamma, a ga toran nan pungu way, a ga di ɲaqqen toro, nta tungana xa maxa, nta xenxene, a ga hiwa xa maxa. Taxu an na halle hay. Sarna xaren beti kenŋa de. Ken ta har la tono. Sere be ga di ma wara, ken ga ni axi wara. Digamen ta ken kamma. Nan ma toxono. Nan ŋaxin toxono, yaxaren na an ŋaxin poburen konanda, a yugumma, a da yaxarimma, an nan torolle ke ŋure, an na saxu ke ŋa, an na dabari. Manda an ŋaxin ga ra gene nan pate. Mani sumpun xabla nan ke ŋa. Mani maren xabla nan ke ŋa. An ɲaxe ke ga an maren muku xibaren konna an dangani moxo be. A dema konna nda kota yigo nanti gida ban kundu maxa nanti xoxone ban kundu na kun konna Quran condo me ŋa ba. Ma dema ken konna. Yaxaren ga ri i ra xello an da ŋaxin naxa. A da ŋara ɲimme a di de. Nke axi, nke di ŋaxin xibare. Ken ni famille problème ɲa yi. Yaxu ŋa na toxo linŋono a ni, an ken na toxo kakeri, yaxu ŋa ma linŋo, an ta ga na an paban kaɲa di. Mais nke axi, a sago en ta lagana, an ga Alla xello ni nke di mare men naxa. A ɲaxi na ke ɲi no. Sumpun kutunde, a haramunte ɲa ni lenki, a haramunte ɲa ni xumbane. Allah subhanahu wa ta'ala ga tagandi, sumpun da mani ko, sumpun kusanta garaba su nan giri nan cigi, Allah ga dugute tagande ŋa waxati be, fare sallallahu alaihi wasallam sumpun giri a sigi a ti Allah, a ti sere be ga tangay mundini, toraŋa nan toraŋa, an na mani garanti kinni ŋa, nke sumpun ŋa kanna kutunde ŋa de, an na mani garanti kinni ŋa hibe nke sumpu haqilen taxunde. Ke ni Allah ga dugute tagande ŋa batte be di sumpu giri larsi karaŋa na ke mundi Allah. Allah ti, أما ترضين أن أصل من وصلك؟ Yali an ta duŋene na sere su ga da an coni ŋa sonno. وأن أقطع من قطعك. Sere su ga da an ken cumpu kutu nke Allah ŋa kutu. Allah ga da sere be soni, Allah wa da. Allah ga da sere be kutu, maxa hari ti ya Allah, an ta soro na maxa. Xorono kanun payi lenki. Xorono do axinun naxan payi lenki. Xorono o gida ɲaxarun naxan payi lenki. Xorono o maren maxun payi lenki. Maren maxu ɲa an ga ni n payi, nan payi, an ga min payi, a ga linŋa nda kara. Axinu. O xa ga na bire ke bire moxo di, o xa ga hoho kitana, o nta daga me bagandi de. Ayi. Sere su ga di sumpu ɲa kutu. Nanti duna de an ke na laxa hiye, a ga linŋa nda nabure su ga linŋa nda kita, an ta do laxa hiya yigana. Ka su ga linŋa nda taga, an ta do laxa hiya ɲaana. Allah ga da laydu be wutu sumpun da, wa ken dabarini. Sere be ga na sumpun coni, Allah wa an corondini. Sere be ga na sumpun kutu, an ga ɲa yaxare yi, an ga lemme su kitana, Allah nta barke runa di. I go ɲagani, an ga lemme su kitana, an ga kawanan dan ku naburu bucunnu benu de. Allah wi bonondina maxa, an ta barke kitana, an nabure ke de, an ta barke kitana, an kore ke de. Me sumpu sonnana. Sere da nta da de. An ga na an tallo nda tandi, an ma wara an ga yagun. Barke be ga hatin da men tan paten. Sahaba li katta Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ti Allah fare, a ti nke mare mun pay, ŋa sorono katiya, i bonno katinŋa. Na tuwaxun golle ɲa ɲaniya, i wa tuwan balaxun golle ɲa ɲaniya. A da koni a ke ŋa hisuru benu dabarini, mare muku ga tora be dabarini. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, a ti لئن كنت كما قلت. A ti an ga da digame ke ko moxo be gelli xibaru ku ga n kundu ɲa yi. A ti كأنك تسفههم المال. A ti a wa goyangi yigande xaman xulli teɲe. A ti Allah nta gilli a ga n demana an cumpu ke kamma, ma dama an ga ke moxo di sumpun ke rantanda. An ga na siro sumpun da lenki, a na siro an da xumbane. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, ken peti sumpu sonne de, ken ni mukafa ɲa yi, o na me tuga. Sumpun conne, an ga da mugu nanti gare ndo meselle o ni soni. I ga na ɲi me di yani ba. I la tunte ŋa me yani o na gare lo meselle. An cumpu ŋa na an ka. An cumpu ŋa na an xoni. I nta an xilli i manciye. An da mugu nanti i manciye ŋa no ŋa ni. An mobili ŋutu, an da ɲaxe, a ga na an daga. An na litaxu beraŋa. Allah ga kebe kinni lo noxondi n gida. Ar na lemmen birandi. Ar na ɲa silamiya. Ar na ɲa barkintare me. Aywa, sasa kenke xalisi be ga toŋin ke maxa, a hake. Maxa ho konada. Ken, ke be, ke sure be an ga da dabari, ken ɲaŋu a kaman kamma nan xoto bombe atomique. Ke ga golle be ternayi, labo lanta ke lone. Na toxo ti siroye. Alla ga ra hera be xaro bone ŋa, ken ni siroye mbane, siroye mbane xarawa bone nda. Mais bone ti bone, a tallan bonno anta sirono. Bone ti bone, a tallan bonno anta sirono. Axi, n ke ti yagu heti, lemburaxu heti, seren nan cage katta Alla yi koy. Lemburaxu heti ke ŋa de. An ga ri ŋa na du toxo setane maxa, an ke na maxa du toxo setane maxa, na ɲi tonŋu ɲimme wa maxa de. Axi, wallahi n ke an canki. N ga ra ho ho ɲa ŋa ti Alla, n da munda maxa yambi maxa. A na ɲi tonŋun na ɲa maxa de. I na ɲaxan dabari xumbane maxa an xiri. Alla ga yokku benu xobono, Alla ga bagasinu benu xobono, an ni xobo an nan dagi kiniya. Ke ya ni sumpu sonne. Xibaare be ga na giri, i gi halle koyna ŋa, an nan jonkoyiya. An ga ni naburu gumey, ku benu ga ɲaŋu taŋa, maron xobo, sukkurun xobo, an nan daga kiniya, an na xalisi ŋutu, an na ro enveloppe noxondi, an na kiniya, a nan toxo do me naxa de, n ke da n ke, sappin xoro hilliyani. In punu me yan xa inta lingi me. Sumpun gajaŋe, a tidiniya, anta kumini. Yo ke ya ni, soninko ŋa tini, an ga na sumpun ŋari me, maxa an taxera di, digi cu hilli wa me, timalinŋe rora. Xorono sumpun laga. Xibaari gabe bononte ŋo maxa lenki, o nta i na bono ku giriratu, xorono familinu ku hayi. Sere su ga sigi ti sumpun ŋa, wallahi an kaane sire ɲa ni, an palle sire ɲa ni. A sere nta duna di, hibe ga ni jonkoya ŋa nanti Alla wa kille kinna ŋa nanta rawanda, an ta no. An ta no. Siro, kattan cumpu. I nan ka, an ɲimme na li, an na mugu. Assalamu alaikum, xor toranta xay. An na dangi, an nan duɲa xoy, an ma ho mugu. Alla ga kebe, an na dabari da. N ga xote ɲaani de. N ga xote ɲaani. An ga ra ŋari nanti sumpun liŋo, baane ya ɲaana xawye. Yaxun ga liŋo, yigo ndo yaxare, ma yaxare ɲa xawye ŋa, ma yigo ɲa xawye ŋa. N ga yigo nan goto, yaxare nan goto, a ga me walla gelli soxuba. Yo, ke ya ni o kapun noxondi, xoro na ɲa sirondindanoy, o maxa ɲa bonondindanoy. Xoro na ɲa tahundanoy, o na ɲa meselluwa, o ga soron lippimey, xoro na maxa ɲa lamu, o ga soron xexene. O maxa ɲa lamunu ŋo ga me kutu. Yaxare, an ga na ri kan noxondi, an ga ra ɲi kake su ga nta me toxo konno, an ke nandu do xoto, an na ke kasironi na kake soni, an ga baraje be kitana kendi, Alla ga barke be ɲaana lemunda, an ta me ɲaana yaxare tana. Xoro nan kahi, Allah subhanahu wa ta'ala ti, "ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم." A ti sahabanun da, xa da Alla neeman kufa xa du kamma. "إذ كنتم أعداء." A ga ɲi xonna lemmu ɲi. Faaren ga ri ni Madina sallallahu alaihi wasallam, ken da ɲi Awsu do Xazraj, i nta me toxo konno. Fitna, fitna. A na ɲi xa maren banu ɲaani, su tawunu debi banu ɲaani. N xa silaamaxun ga ri ya ni, annabi di do me naxa liŋondi, Allah subhanahu wa ta'ala ti, "فألف بين قلوبكم", Alla da xa sondomun taxu me. A ga no, o ga n xawa hibe simmana de, o ga n xawa hibe tunu. A ga kun xa dan cimmana, to ku xawa tini to nan coro ti seytaane xa no wara ba. Ha? Daga kille go a no ku maxa, daga kille go a na seytaane maxa. O ku ti fo n kiɲe arjanne, seytaane xa ti wallahi min ga na kara. N kontona xa yammen ta xa walla. Alla da seytaane xunnaxun bangandi, o haba Adama jondi alayhi salatu wassalam, killu benu ga maxa, a kuna, a ti n to toxono ŋa ni, mi ga ra sere gabe xiri katta jahannaba yi. An ke nan cimma nan ta an ke ŋa ti nan ŋa kaho girni na ken terendi do dinan kille ŋa nan ti seytaane wo ku walla kendi. Kan nan ciro seytaane jondi. Yaxun nan ciro seytaane jondi. Silaamen kawun nan ciro seytaane jondi. Misiden nan cigi seytaane jondi. A korinte ɲaana ken dabari. Ken ta ɲaana. A bire ke muma seytaane ma ti, a ma tuma segonti bare i wu ke noxondi. A ma dem ho sere simmana. Surtout nanti wa dabari. O ga na giri a na do batteya. A na heranu litiniya. A no lebunun koyini meya. Nxa o ga na ɲa haqilantoyi, nan to ma timme, o ga kayiti Alla yi, hoho ga no kita, o su na me muɲi. Alla ga ti wa sabare mulla. N kita ga na ɲi tora ga nta n kita an ga sabarini, an ga sabare kitana. Ta sabare kitana wo. Tora nda faren kita sallallahu alaihi wasallam. Annabi doron mella ge nan boxe ya ma horenga bakka i na tenge kere ga na boxo, na kambolla ga na xoso. Gajangen noxondi. Kuncu da faren kita sallallahu alaihi wasallam. Na re ɲaxare ɲankandi ɲogomen ga na kari. Tora nunda kita. Ubay ibn Salul ga ra tora be saxu faren ŋa Madina sallallahu alaihi wasallam, a gabe ɲani. A ra tora, an ga duna tora ke xabilan cusu, a ra su saxay. Ke su pour que i na bonondi. O ku xa ra watino wa kille mutu kam moxo nanti seytaane no ku xa wara o ndaga munca munca ma hoɲa. Ke te ɲaana wo. Xoron kahi. Xoron kahi de. Silaminu o ga da me ɲi dingira be. Xoronan kahi. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga do kaba kebe, o ga na kahi nan to ni silaminu ŋa, o ko Afrikenu duru, o ga na me ɲi noxu su, an ga ɲini West Africa, n ga tere nan daga dingiranu benu yi, n da problème yogo ŋari o yi, ken problème nan xawa a na ɲeme o bire ke noxondi, an ta xawa tagumanci sirehe. Jamanun po gabe na di o ga na daga no, an ga ɲini Arabu ɲa ga ni, i miside ŋi maxa, i santiri ŋi maxa. Hombinnin communauté tana ga na ɲi, i xarlanu ŋi maxa, i misidu ŋi maxa. An ga ɲini o ku West Africainu, haqqati su o ku an callini do soron batte. O yan callini wandi misidundi. O yan o renmun lono wandi xarlanu. O yani xadi, gelli hari wajundana be ga na ri, dingiran to maxa, mo ga na daga soron xanjo di dingiranu. Yalo o xa nta Alla mundini ya ba. Mo ku xa hajunta arjanna ke ya. Mo ku xa nta mulla Alla no xa toxon caha, sadaka jariya gumundi ya ba. Hoho o ku na do kara ɲa yi abada. Sere su ga di do toxo hon kara ŋa dina ndi Alla wan toxo kara. Fare sallallahu alaihi wasallam, kota yogo a ga sallini a di sahabanu, a da ŋari sahabanu kuyi i bogu halleya, a ti da a ti taqaddamu, xattinto kane. Innahu lan yata'akhkhara qawmun hatta yu'akhkhirahum Allah. A ti jama su nta di, i gi du walla halle, Alla n pin noxondi, ma Alla ga ri toxo halle. Ke jikko wa West Africainu ŋa, xorna wara de. O ga daga dingira su, o tiniya, n ke mari taxu. O daga ba? Ha? O daga ba? An ta da. An ɲaxe ŋari noxun be. An ga ra lemmen cara noxun be. Haro ga na daga na kara, o tini mani? N ga daga na bogu kara. Kontini n ga da taxu kara. An ke n ga daga na bogu noxun be, non nan kara yi. O sare kara, n xa yugu xore dingira be ga linŋa ŋa an kara no ɲe. Fare sallallahu alaihi wasallam, a bange Makka. A fati Madina. A dinan curo Madina, a bire moxon curo Madina, Madina linŋa yi a fatino. Donc, yugu xore an care dingira lawa ɲaana an ga sare noxun be. Mais an ga daga dingira su yi, no ŋa linŋa ŋa, hay, hoho ntan ken baga no ŋa ni. Hoho ntan dengeni. Bon, o gari ku jamanu yi keta. O yaxun do renmu. N ke to nta xawa simmene, n ke da wandi renme ŋirindi haban kan na lawara ya. O ga da lemmun kita. N ke ga na toxo kalla sasa. Ke yaxare ni ɲa kam moxo silamaxun noxondi. N ke ga na ku lemmu benu kita. Ku lemmu ri ni Alla tu kam moxo, n ke xa di liyanane, n xa ma kille su toxi maxa, i raga Alla tu. Ke joten ta xawa no raga. Ke joten nan xawa no raga. Parce que o ku an di riti. I ga na lankute su dabari, o ga ma Alla koya. I ku ŋa junubun kitana de, mais junubu ke pasanti su ga de, o ku wa kitana. Parce que o an di riti. Donc, a gan kundunŋa, an polla kencella. An na finun toxo i kamanun maxa. Holla kan cellanden ni maniya. Xoron bogu sallen ŋa wandinu xunun ŋa o yimmenu no misirun dabari. Sere an cagon nan kaɲa de. Wandi ka an cago wadi. An cagon ta di. A kamana ti hari hajin kiɲa xumbane yo an bagandi, an bagandi. Xoro nan bogu ko alhalandu. O golliniya. Sere su go di an ga ɲini batima ŋa sikkan maxa kara. Yogo wadi hillo yimme anan maxa. Yogo wadi sikko yimme. Yogo wadi sere yimme nta kun xallen bakkantu. O ga na ti fi sabilillah. Dalan godo tammi, tampille, kame gode. Axi, i nan nene ken ni tonŋun ŋa, n xa ɲimena du nene ken ma ɲa de. I nan nene ken ni tonŋun ŋa, n xa ɲimme xa nan taxuna du nene xoy denane. Ken ni killi bure ɲi de. Xoron kahi, xoron ŋulli, waxatin kiɲe keta, o ga xenqo be do o n giri. O ga ku jamanu be nuyi. Duna di jangiro su nta bura kafiraxun ŋa. I ga ti sere ni kafiri, a ra wa hoho ɲaana. Parce que an ta tu a sire ni ma bure ni. An ga da ŋari ku ga ɲaana, o maxa ɲa, o na ɲa, a na kan moxo. Silamaxu ke yan de. Silamaxu ke ga nta no. Hoho nta no ŋa ni hibe ho bure ga ni kafirin da. Bal seytaane ni kun xirini katta ho bure ke yimme. O hayna daga katta dingiranu. Leminan buccunnu. Sugandinde ŋa kun maxa. I na yugu ɲaxaraxun cugandi. Le ɲaxare be ga na ti wa mulla. Na ɲa yugo ŋa. Haqqe ŋa maxa na ɲa yugo ŋa. Le ɲugo be ga na ti wa mulla. Na ɲa yaxare ŋa. Haqqe ŋa maxa a na ɲa yaxare ŋa. Silamin nan xawana ke ŋari kuyi ɲa di maxa an na mugu me an bere noxondi a do kalle nan pasay. Kallen nan pasay. Axi an ga ma tonŋun kono an kallen da i wa gare ke konna da de. An ga ma an kalle ke mara ti dina ŋa, i wa marana ti kafira ŋa de. O ko he ku jamanu yi. O re mu ko wi seda. Yigo ŋa na bugu an ken na golli raɲe. An ga ɲini yogo wadi a di re munta me ŋalla. Ma sibiti alhadi. Ken xaniya ga na ɲi sibitin golle do alhadin golle ga nta maxa. Sibitin golle do alhadin golle ga na ɲi no. Man danginte ŋa ni saxunte ŋa ri na laxe ŋuɲini hayi. Yigon golliniya, yaxaren golliniya, leminen lanta marne, anta habe daxamme bagandini, anta saxe daxamme bagandini, a na konu maxa sasa. A ga daga na hibe ɲa xarlaŋa, ke ɲa na n gaba ga kebe ɲa na xa kun maxa kandi, an ke ma Alla koyayi. A haqqere ke, mémoire kebe ga di, disque dur be ga di, a ga n xawa gollu be ni wutu, a na i na hobure ɲa wutu xarlaŋa, a na ke ɲa ŋalla, digan buru, a do hera buru, xaran buru, ku ɲa n koyinayi, a ga na ri, Qur'ana heti a ga n ke maxa, an ke ɲimme nta no, saxe ɲimme xa heti a ga ke maxa, ke ɲimme nta no, a wa xoronderan do xarlan naxa, ke lemme ke ŋa na xoro xumbane, a ga kun xalle heti ke ŋa de. Alla na ken curondini, mais a ga kun kumpe. Alla n pinnene ke ŋa, mais a ga kumpe de. Lembane hillo sikko naxato karago sara ken moxo di, gella ŋa ma kara kulle mu maranden tan ken kamma. An ga na digamen gabondi, hibenu ga n dorno, kun na giri bakkan karaŋa, i na daga taxu noqu tana. Hibenu haju ga nta di, i ti ni Alla xen gabenni. Alla xen gabenni. Axinu, o ga ma giri. Giri waxati ŋo hirni de. Seren xa ga ma giri, giri waxati ŋa. Golle nta soronan maxa. Xorono du korosi. O nan pamminto dina. Xorona tu nanti na habane suntoyi Alla noqu. Alla ti ke do ku taga ke dina xanne maxa. Sere su ga na ri bire ke noxondi, an ke ŋa ma ke dina ɲa an dangani sobey, an pi Alla hammi sunta maxa. Digan xulle ɲaana Alla ga da ko. A ti, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." O ku i na mani mondini. Bire ke yimme an ga mulla nan cura maxa de, duna yimme an na daga men po siren bagandi de. Wallahi, sere su ga di do xoto dina ke, an ga ɲini, an ɲaxen da lemu, Alla di suran kitten di. A di ɲan cagu ŋa. Parce que laydu ɲeni, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Sharti ɲeni, Alla ta ga ni dema, i na ga demana, bo, o ku hay ku jamanu wa, Alla ga da warjaxe be kini o ku yi, ken ni warjaxa xoore ɲa yi koy. An ga na ri jamanu benu islami jamanu ga he, an ken na misirun cigindi na xarlanu cigindi kundi, an ken bagara silamaxu ɲa taga kun jamanu. An ke ɲa haga ɲa sababu wa silamaxu ga ri sabati kun jamanu. Ken silamaxu be ga ri sabati kun jamanu. An ken pay kalla, an na wujunen cine ɲa ɲana kun gollu benu silamaxu a do lemunu benu an ga di dabari. Ni ɲa silaminu ŋa ni taxundi kun jamanu wa. An ken kara halle, kun payirni golle be dabari gelle Allan pinŋa ken ga be ɲeni. An ke ŋa saxa an konpen di. Baraje ŋa kamanan cahan. A gabe. Izen, farenti sallallahu alaihi wasallam a ti, عليكم بالجماعة. A ti ŋa ga gongono a ga na ɲa kahon noxondi. وإياكم والفرقة. Xa da ga du tanga, a ga maxa ro fate fate noxondi. Naam. Iya. Naam. A ga maxa ro fate fate noxondi. Seytaane, a na do sere baane ɲa batte, a ga ga na ɲa soro hilliya, a na lato, nta bakka xay. Haqqati su jaman ga gabono, seytaane wa latono, bakka xay. Farenti sallallahu alaihi wasallam, a ti, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. A ti, mumininu, i me xanuyen noxondi, a di ga hinnene me, a di ga me moxo moxon taxunu, a ta xoy hata baane, إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. A ti noqu baane, sufu baane ga na watu, a ga na tore hate ke noxondi, suhu ke kutuncu bakka seda guya ɲaxo a do toye. O ga me ɲini misidu ku noxondi, ke ɲanci ko ga me alhalantuno, sega hibe da, a do seganta hibe da, kebe xaramunte ŋa na, a do kebe xaramunte ga he, kebe do demande gan xawa, a do kebe do demande gan ta xawa, o ga sikki me hinu ŋa na me hajunun coro, ken niya o ga da me tuti Alla na me xamu. Xorono du doxoto, o na ɲa kapalle moy, jaman xibare Alla da barke ladi, farenti sallallahu alaihi wasallam hadisen di, a ti soron pilli gande, a wa soro sikki bakka. Soro sikki gande, a wa soro naxati hakka. Manni, barken beya. Farenti sallallahu alaihi wasallam a ti, صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. A ti jaman calle, a nan pasu an baane sallen ŋa ti 20 a do darajanu ɲeri. Jaman noxondi almami ŋa ho gabe wutu baka hallanken kam. Sunxason di a linŋoyen ni o su na sumu dome. An baane ga na golle su dabarini an torne. Hijul linŋoyen ni an na ke jama xoore su ŋa ra su ga dabarini dome. Donc silamaxun da jama ɲa ko, sere be ga jaman di an ga hinnen kitana. An ken da ŋari Qur'an noxondi Suratul Kahf. Wulle. A daga do tawhidu ŋomu ɲa batte i jama ɲani. Ŋa Alla da wulle ke toxo lo Qur'ana di. Parce que maniya a ɲi do jama sire ɲa batte. Wulle. Alla da toxo lo Qur'ana noxondi. Alla ga da kafi be ɲa a kama ɲugu ŋa, 300 do sino 9, wulle ke ga da ke ɲa ɲa ga saxa gi tanu bayini 300 sino 9 a ma kara. A xa wa xenxene. Alla da ken kafi ɲa wulle ŋa do maniya, a na do jama sire ɲa batte. Bal malikiyanu ŋi kanpon kappa me jama be ga taxunu xomo dan ke jama me. O ga na ɲi gilli, Alla na ti malikiyanu dangani, xa sede nanti sere su ga ke jama di yere, nke Alla ɲa n pasu maxa. Malikiyanu na ti Alla, yogo wa yere ken mari Alla n piya de, a hajun na sere yogo wa yi, ken kama ŋa ma dugute, a ra nta telle, a taxu wa na ken kama dugu, a ma taxan ken Alla xanne maxa. Alla na ti hara ke yampa maxa, kuni jama yi, sere nta garama jiga xono do ku taxalle maxu. Manni ke ŋa, jaman peya, waxati su i ga na ti jaman nan kahi, an ken tano. Xa daga ga na ɲa hibe ya ga na koninda. Kafirinu ga na ti réunion, an daga na toxo ti an ga na barake ŋa i wa hanke moxondina ŋa. An kan na ŋa daga na ke ŋa. Ke ga ni an duna do Alla ga ra siroye ɲi. Waxati su, kati ke mari, xa maxa du tanpinna ko ke da ken tarni. An do xoto ken na maxa kitandi de. Alla ngollen noxondi, an du do xoto, an na maxa ɲa, kun ŋa alhalanu di, kun peti xeeriya. Alla mpinŋa an ga ma ɲa kane, maxa ɲa halle. An ga ma ɲa kane, maxa ɲa halle. I ga na ti Alla mpinŋa no li. Hara garni, an garni, an ga miltunu 10 ta xono, a ga yampi maxa de, haju yogo i maxa. Lawa telle ba, yabo Alla wa telle, i na ŋari jama ke di, an pasu, an ga nta ŋari. An ke na ɲi manciyen dabari. An na ɲaxan dabari. An da koni a su da nanti li. An da soro yogo no korosi, haqqat su an ga ni xiri intarni. I kamanun ŋa an ni walla min na an birendi. An xananun di ba? A? An ti ga ti walla an xananun di. I wa an pi mulla ba? Hara ga na ɲi i ga ken mulla sondomen di, an ken ta ken tu, xurayen xoni di i nta mulla. An na ken ɲa kono. Alla xibaaren ga na giri waxati su, soro benu ga ballarni, Alla ni kamannun xa walla kan ka hodi. An ga tu hibenu ga linŋa da kembe. Ku benu ga rini, a na ku ɲa kapay jama. Parce que hibe ga linŋi seren da, an daga na ken ŋa. Hibe ga nta linŋi seren da, an ta daga na ken ŋa. Ken noxondi, xorono do korosi. Alla mpinŋa na giri, ti xorona me ɲi, misidin xibaare, xorona me ɲi, xarlan xibaare, xorona me ɲi, o renmun ŋa, i sage ɲanan kundu, yaxunbalun gabo, ke problème gabe wo société noxondi, lemunun taxo digame muku, xorona me ɲi, o gan xawa hera be kutu o renmu ku ga toxo kitendi. An ke na xa toxo halle kendi. Lembane soroyen na xa su soroyen ɲi. Lembane bonoyen na xa su bonoyen ɲi. Nga ga na ɲi jama ga he, o ra nta ken dabari. Ar na fami ɲa wala. Donc, waxati be ga kini Soninkan xannen ŋa, ken ni ke yi. Warni Soninkan xannen cigindere. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إبراهيم.